Ẓriɣ d acu ad d-hedreɣ ɣef Crif Mellal. Crif Mellal iɛedda, c'est un président de la JSK. Ssneɣ-t, ttemlileɣ-t-id asmi i xeddmeɣ, yeɛni j'étais capable i teswiɛt-nni ad xedmeɣ, mbeɛd ḥebseɣ, ḥebseɣ de mon propre gré, hein, c'est pas la peine akk yiwen, llan kra akken ɣelqen-ak-id tawwurt, et cetera, et cetera. Wallah, walu. Wallah, ma yella wayakini akk. D nekk i iḥebsen, ḥebseɣ toute mon activité, ḥebseɣ pour des raisons personnelles. Mi ssneɣ-t, Crif Mellal, voilà, donc c'est un président, d win xedmeɣ, xedmeɣ en tant que journaliste, hein, en tant que journaliste. Min ɣir lɛalaqa-nni n journaliste, nettemlil des conférences de presse, neɣ il y a certains sujets yessawal-iyi-d, sɛeddayeɣ-ten-id, par respect, il était président de la JSK. Pas plus. Il y a rien d'autre. Ayen nniḍen, d acu ara d-iniɣ ɣef Crif? Nniɣ-d déjà ayen ara d-iniɣ. Crif Mellal, ayen yeɛnan la gestion, le résultat sportif, ulac yiwen ad d-yini le contraire. Il y a eu un résultat sportif d lɛali. Ulac lhedra akk takini. Mais ayen yeɛnan la gestion, winna, il y a plusieurs formes de gestion. Tella la gestion médiatique, anda il était mal conseillé. D'ailleurs, hedreɣ-d ɣef winna takini, il faut un conseiller en communication ara yettemmalen, ad yemmel i le responsable d acu i d lḥudud ur ilaq ara déplacer pour ne pas provoquer des problèmes pour la société neɣ pour le club. Donc, dinna, icba-d Rebbi, il a été mal conseillé. Ccɣel-is, ɛla kulli ḥal, yexdem ayen yexdem. À la fin, d'ailleurs, asmi iruḥ, cfiɣ, mass-akini, même les médias, lɛalaqa d les médias, ça ne va pas. Les joueurs, yewwi-d de bons joueurs, leɛben, uraren, mais ar taggara-nni diɣenni, yeḍra-d wayen d-yeḍran, ssawḍen même ruḥen ad ḥebsen ɣef lxedma. Donc, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Mais le reste, ixdem lmeǧhud-is bac ad yessali tarbaɛt n la JSK, s yefk udem lɛali. Yekcem dans des conflits, c'est ça. C'est ça, le terrain, le capital, l'augmentation du capital, et cetera, et cetera. Et umbeɛd, les actionnaires ssawḍen kksen-t, nnejmaɛen, kksen-t en tant que président, yeḍra wayen yeḍran. Le reste, je n'ai pas à commenter leḥwayeǧ-akini. Donc, imi d-qqareḍ, ça ne veut pas dire ur bɣiɣ ara, neɣ reggleɣ, ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ. Ulac acu ad d-hedreɣ. Ma d ayen yeɛnan tamsalt-is, lḥala-s à titre privé, la justice, winna ccɣel-is, je n'ai pas à m'interférer dans les questions am tikini. Voilà, on respecte tout le monde, on respecte les individus, les institutions, la justice, d tamezwarut i nettrespekti.